Malawi ndi dziko limodzi mwa mayiko amene ndi aku Africa amene anthu ake aluso komanso anthu amene amachita zinthu za msangoluso amayezedwa kwambiri pogwiritsa ntchito ma followers amene amawasatira pa Facebook. Posiyana ndi mayiko anzathu ngati Nigeria amene ambiri kwambiri amayeza anthu amene akuwasatira pa Instagram kapenanso mwina pa Twitter ndi malo ena otero, ku Malawi anthu ambiri amakhala pa mpikisano okuti apeze ma followers ochuluka maka pa Facebook. Ife Asam Mavita TV tidapanga kafukufuku kuti tione kuti kodi amene amasatiridwa kwambiri ku Malawi ndi ndani, ndipo mu tsiku la lero takubweretserani list ya Oimba okwana 30 amene amasatiridwa bwino kwambiri pa Facebook. Bwanji mutakhala pomwepo pamene tiyambe countdown from number 30. Number 30 pali Zeze Kingston amene ali ndi 128,000 followers, Gibo Pearson 155,000, Temwa ali ndi 163,000 pamene Kalizima ali ndi 226,200, Miracle Chinga ali ndi 263,800, ndipo pa number 25 Shama Vocals ali ndi 243,000 followers. Pa number 24 pali Leslie amene ali ndi 245,000 followers, akusatiridwa ndi Hiuko pa number 23 amene ali ndi 269,000 followers. Mwanache ali ndi 270 pamene Lucius Banda ali ndi 276,000. Henry Caesar akubwera pa number 20 ndi 280,000 pamene Driemo akubwera pa number 19 ndi 291,000. Danlu wachiyawo wangalusa ali ndi 351,000 followers pamene Senji ali ndi 386,000 followers. Yeah, the list goes on. Chifukwa pa number 16 amene akumusatira Senji ndi Malinga amene ali ndi 361,000 pamene Janta 386,000. Physics ali ndi 386,000 pamene Maseoba 294. Pa number 12 pali Pixie ndi 402,000, ndipo pa number 11 pali Fredokis amene ali ndi 403,000 followers. Pa number 10 pali Lulu ali ndi 420,000 followers. Koma bwanji ngati mukuikonda video mutachita like komanso kuchita subscribe ngati simunatero. Iyi ndi njira imodzi yokha imene mukhoza kuonesa love. Chitani subscribe kuti muonese love. Pa number 9 pali Wikise 434,000 followers. Pa number 8 pali Waxekei 467,000 followers. Eri Njuchi akubwera pa number 7 ndi 492,000 followers, ndipo Gwamba akubwera pa 496,000 followers. Pa number 5 pali Senti ndi 520,000, ndipo JJC akubwera pa 543,000 followers. Pa number 3 pali Onesimus 570,000 followers, ndipo KK ali pa number 2 ndi 668,000 followers. Pa number 1 pali Patience Namadingo ndi 1.1 million followers. Zina langa ndine Sam Mavita, ndimapanga ma videos osiyana pa YouTube. Bwanji mutaonera ma video enanso awa. Bwanji tikakumane komweko in a few seconds. Cheers.